მორწკუა, მა თამარა დარასელი ხე, გოხოლუთ მარგალურ ნინაშ დო პოეზიაშ მოჸოროფე. დებაბდი 1991-იშ 6 აპრილს, ზუგიდს, ოკუტე კახეთის. ვორექ ჟირ მარგალიშ დიდა, ასე ვოხურა ქართის. ვჭარუქ მარგალურ დო ქორთულ ნინაშა. მუ ნინაშა გინაფრენქინ, თი ნინაშა ჭარუა დო გინოჩამა უმოს კომფორტული რე ჩქიმო დო რახანსინ მა მარგალურო გინაფრენქინ, მარგალურ უმოსო მოკომფორტული. მარგალურო ჭარუა დო ჭყავშემა 25 წანა რე მეტყვალ. ეშა ბაღანობას მა დო ბე ვუფერვანდით ართიანს შაირებით. სხულშო მუ შანულობა უღუ შურს, თი შანულობა უღუ მარგალურს ჩქიმო. ჩქიმ არძო ლერსის მარგალიშ შურენო, თქუ გიოხე მარგალიშ ნაჭარარე დო მარგალიშ შურ გაფურკანს. მუთ შილებე თქუე სამარგალოშ ენი მზაურ გერგედას აფ ჯგირო რაგადებული შურ უგუმუ. ართ სიტყვათ გუმოხანწუნს იფრელ ზაკანს, სოდეთ შურიშ გაბუნშა ინჭვაფუკონ დო მათ მიმჭვაფუქ სამარგალოშა შურიშ გაბუნშა. ლაზეფ ჩქიმო მი რენა და ლაზეფ რენა არძაშ უხოლაშ ჩქინ სისხლი დო ხორცი, ჩქინ ჯიმალეფ დო თვალეფ რენა შხვაშა მეჩამილი, შორშე მუოყვიყვინანთ დო აშოთ მომოყვიყვინანა მთელი. ზღვაშ დო გვალაშ ჰაერ ნახინტა, ათას გვალო ემოციათ აფ გური მიხარგელ დო აში ართიანიშ მა სოფალო ვაუსკიდუთ ართიანს. სოდგარენ ქიგეგონენა მუშობურა რაგადისინ, თოლეფ ურწკინა დო შურ ურკიანა, სისხლი მიფუნა, მუჭო ჩქინ თეშ მუნეფს ხოლო დო ჯგირ დინაფეფ რე. მუჭოთ მიჩქნან, ჩქინ ნინას ხოლო ვაუღუ ამდღა ჯგირ დღა, მარა მუჟამ სკან ჯიმას უჭირსინ, სკან გაჭირება ჭიხანს გოჭყორდუ დო უცადუქ, თის გეუფექუენ. მა ოპტიმისტ ვორექ დო უზგუშობაშ იმენდი რო მიღუ, მარა თენა ხოლო ჯგირო მიჩქუ, თენა გოკურწკინებაშ დო ართიანიშ ელანაშ უმშო მუთუ ვექშმალენა, თაშ ნამდა გოკურცხათ, გენოჯიხათ ართიანს, იმენ დღან კოგინირთინუა დო იფრელი ჯგირო იენ. ახალეფს მოკო უწვენ, იჩით მარგალურო, მუფერეთ ართიანს მარგალურო. მარგალურო ხვა ნინაშა შეიძლებნა გინოჩამა დინაფეფიშ თეში, ნამთინ ნინაშა ვენგაჩინენა ზუსტას დო თეცალი სქვამას. ვეგეჩიებნა დიდალებნა, თქვა იჩით თქვან დიდალეფს მარგალურო. ლო, მოკო თინა თქვენი გვალო სიტყვაში ვემენტათ იშენ დო იშენდათ, შეიძლებნა გამოვსვათნო. მარგალურალობა რე დო ვენახვილათ შურ ბოდილს. ასე მა ართ ჭიჭე ლერსის წაიკითხენთ დო გული. სკან მულაქ გურსაფუნ ქიმიონ, პირელიშ დალიას პეულა. ჯუნათ ჯვარწერებულ დინაფეფი უკო როცხ დღალეფო მეულა. გორსენი ბარჩხალუქ ბჟასინ თეთ, დიხაშით ვორეთ დო ქოდჟინ ცაშ. ლერსო ქიგვოშოლა ქარღადის, ლერწიფშე მიკნაწილა გოძიცას. თისკან შურს ლიმონიშ პეულიშ შორშე ქარბორია მიღანსინ, რსხულშა ქენიბწირა ჰამოთ დო სოშახ გითოჯინა იგანსინ, მირთუას სკან შურიშ ნართო დო სკანით პეულუა საფუნეფ. გურიბეთ ქოგურეს უნტირ სისხირ ჩხე კორინო ნაფუნეფ, თოლს გარე სკან ნარდის სინთელე. ლიმონიშ პეულეფ, ნინაფეფ ღურუსით უკულშო გეგნოდვანს, ჯუნათ ჯვარწერებულ დინაფეფ. ჯგირო.